Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi abang-abang. Kali ini kita titik mancing berada di Salembaran lagi. Cuman beda tempat lagi. Target kali ini semoga narik ikan gabus. Ya, di belakang sudah kelihatan ini Babang Sigit sudah mulai casting-casting pagi sekitar jam 6-an lah. Ya, di sebelah ini udah lagi ngeracik-ngeracik. Yoi. Yoi, nah, ikutin terus keseruannya nih, bang abang. Seru nih kayaknya. Di belakang, wow. Mantul. Lagi casting-casting ganteng. Ikutin kelanjutannya terus ya, abang-abang. Wah, seru banget ini sumpah. Oke. Rekam dong. Aduh. Wah. Suwe. Galak sih di situ sih. Suwe. Ah. Kecil kayaknya. Yo! Why? You! Strike, baby! Yeah! Asik akhirnya. Yeah. Woo! Yoi, baby. Bang Abang. Gurih, gurih banget. Aduh, Bang Abang akhirnya. Casting gak Aduh, dapet. aduh, aduh. Udah ini mah. Rasanya. Aduh. Alhamdulillah. Akhirnya. Aduh. Makan. Gila, ikan mas bro, kita pakai ikan mas. Gurih, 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 Anjir dong. gurih, Cuk. gurih, Cuy. gurih, gurih. Kita mancing pakai ikan mas. Hebat juga. Aduh, bagaimana kesan-kesannya Bang Kiki? Aduh, luar biasa. Kayaknya ada yang gini Bang, tuh Bang, tuh yang ini. Cash angler kita nih. Aduh, luar biasa, luar biasa. Yo, Bang Abang.